Aji la khobor koi dibo poila ase, ajikali Russia te BRICS summit loi ase, tate PM Modi aro Chinese President Xi Jinping taijon 5 saal piche te poila bar log kuribole ase koa ase, aro aji Wednesday din te taijon bilateral meeting tole lobole ase na khobor hisab te koa ase. Taijon ki kotha kurise etu moi report plan tak janibo para nai, aha kali tak jani jabo. Hoile bi India aro China border jhamla thakia, Ladakh te kuntu jhamla jai thake India aro China, 2020 te Galwan clash bi hoise, Galwan Valley te bishi dangor jhamla hoise, manu bi murai baji kurise. Tate kineka kuri kena shanti maintain kuribo paribo, etu aro trade balance kuribole, business laga, India China laga relationship tu majbut kuribole, etu khan laga opor te kotha kuribole ase ena koa ase. Aro Chinese Foreign Ministry para confirm kurina koise koa ase, India aro China border te jhamla thakia etu solution olabole nimite India para bi China para bi manjur kuri loise ena koi ase. Hoile bi exactly etu nishina kuribo, etu nishina decide kuri loise koa la tu etia tak tu nai. Hoile bi etu nishina koi ase. Aro ekta tu aji PM Modi aro Xi Jinping taijon bi log kurina kotha kuribole ase koa tu khobor pai ase. Khobor hisab te koa ase, bhitor laga khobor hisab te ase na koa ase, Microsoft laga co-founder Bill Gates para bi privately koa ase, chupai na bhitor te para 50 million US dollars nishina Kamala Harris logote election te use kuri dibole di kena ase na koa ase. US te tu hoile openly fund tu hoile kun ke support kuribole mon jai, kotha kotha Elon Musk para Donald Trump ke support kure, to tai openly donate kuribole pari ase, legally ena donate kuribole pari ase. Hoile bi etu nishina nahoi na, bhitor te para iman di kena ase na khobor hisab te koa ase. Jali Tuesday te IQ Air para data release kura laga hisab te dunia laga sobse polluted cities, matlab dunia te kun kun laga cities te sobse hawa bia ase, letera ase, etu nishina laga city khan tu hoile number 1 tu Pakistan laga Lahore ase na koa ase. Etu laga second te Delhi ase koa ase, India laga. Etu piche te Congo laga Kinshasa, etu piche te Bangladesh laga Dhaka. Dusra khan bi ase, hoile bi etu sob 10ta tu naburi, hoile bi charta etu city sobse polluted cities ase koa ase dunia te. Pakistan laga Lahore te tu hoile pollution ke kamti kuribole nimite artificial rain banabole koshish kuri ase koa ase. China khan para poila para etu nishina laga technology istemal kure, cloud seeding koi. Barish tu giria nahoi, hoile bi manu para banai kena barish giribole dia. Etu nishina bi bhabna kuri ase koa ase Pakistan Lahore te tu hoile. Khobor hisab te koa ase, North Korea laga Supreme Leader Kim Jong Un para tu hoile ajikali South Korea takhan laga halat tu bishi bia bia hoina ja time te missile base khan jaina visit kurishe koa ase. Tai laga sipai khan kiman tayar ase, missile khan kiman tayar ase, etu khan jaina check kurishe koa ase. Climate trend study hisab te India laga hill states khan te para fruit production kura tu hoile climate change hua nimite bishi giri jai ase, kamti hoi jai ase na koa ase. Uttarakhand te ekla para bi 54% nishina total fruits khan ola laga tu hoile kamti hoi kena ase koa ase. Matlab, motoram khan nishina, mango khan nishina, kichim kichim dinga khan ola, etu India laga hill states khan te para, etu tu hoile climate change hua nimite, etia tu kamti thuria hoi ase, kamti hoi jai ase, enaka koi ase. Khobor hisab te koa ase, Israeli security officials khan para Iran para Israel laga scientist aro mayor ke morai dibole koshish kura, etu ke rukhabole parishe koa ase. Bhitor te para morai dibole koshish kuri thakia Israeli security khan para rukhabole parishe ena koa ase. Aro etia aha moina November te US presidential election ase. Etu age te last ek bar US para Gaza te ceasefire ani dibole nahole Hamas aro tar majo te ceasefire lui dibole nimite koshish kuribole US Secretary of State Antony Blinken tu hoile Benjamin ke log paishe koa ase. Israeli Prime Minister Benjamin logote log paishe na koa ase. Aro Blinken para Israel logote urge kuri ase, etu Hamas laga kuntu chief ke morai dishe, Yahya Sinwar ke, etu age te Hamas laga main chief ke bi morai dishe. To etia main duita ke morai dishe, kuntu Yahya Sinwar tu hoile October 7 te Israel te terrorist attack kura mastermind mane. To etu muria laga faida uthai kena etu time te Gaza te lari tu khotom kuribi na ase. Etia Hamas la main chief tu nai, aro main mastermind tu nai. Etu time te, etu time te ceasefire lobole koshish kurishe koile, kotha kurishe koile, hobo pare, rasta khulibo pare na ase. Gaza te larai khotom kuribole laga homoy ase etia, enaka koi ase. Aro India para bi Hamas aro Israel taijon majo te ceasefire lui dibole nimite koishe koa ase. Aro hostage khan kiman Israeli manu khan Hamas la kapcha te ase, etu khan chari dibole laga hostage deal etu khan la opor te bi kotha kuribole shuru kuribole dorkar ase enaka koishe koa ase. UN para koa ase, judi Gaza te aji nahole kali larai khotom hoi jale bi pre-war te aro anibole 350 years nishina lagibo ena koa ase. Matlab, October 7 te Hamas para Israel te terrorist attack kurina bishi Israelis khan ke uthai loi jaise, bishi Israelis khan ke morai dishe. Etu piche te Hamas ke sapha kura laga operation shuru kurishe Israeli army khan para, aro Gaza tu lelam kuri dishe. To judi aji nahole kali larai khotom hoi jale bi, etu larai shuru nakura time te nishina Gaza aro banabole 300 sal para bi bishi lobo pare koa ase. Hosa para 300 sal ena lobole tu kobo napare. Hoile bi hoi, decades tu lobo koa ase, 10-20 sal tu lobo ena koa ase, alak alak report hisab te bi. Hoile bi UN para tu koa ase, 300 sal para bi bishi lobo pre-war te aro anibole nimite enaka koi ase. Aro Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para bi Yahya Sinwar Hamas laga chief ke morai dia para tu hoile hostages khan ke release kuri dibole laga ekta moka bhal pabo pare enaka koi ase. Matlab, Israelis khan kiman Hamas khan la kapcha te ase, etu khan ke bachai lobole moka pabo pare ena koa ase. Hoile bi, bhitor laga report hisab te aro kuntu manu tu hoile Gershon Baskin koina, tai etia Israel aro Hamas taijon majo te kotha kuri dia manu, nahole Israelis khan Hamas khan la kapcha te thake, etu khan ke bachabole nimite kotha kuria manu majo te tai bi mile ase koi. Etu manu para koa ase koi, tai bhitor te para khobor hunibole paria laga hisab te. Tai para bi confirm tu nahoi koa ase, hoile bi tai bhitor te para khobor hunibole paria laga hisab te, etu Hamas laga chief Yahya Sinwar para tu hoile tai namure age te tai laga sipai khan logote judi tai murishe koile, kiman Israeli manu khan tahan la kapcha te ase, etu khan sob ke morai dibi eneka order dia laga khobor pai ase ena koa ase. To etu nimite etu tu hoile either opportunity hosa para etu nishina tai order nadina thakishe koile, nahole order dile bi etia thakia Hamas khan para tai la kotha namanishe koile moka bhal pabo pare etu Israelis khan ke bachai lobole. Eneka nahoi koile judi bhitor la khobor hisab te hosa para Yahya Sinwar para ena order dina thakia hisab te Hamas khan para tai mura piche te sob Israelis khan ke morai dina thakishe koile, kitia bi Israelis khan ke bachai lobole naparia laga din hobo eneka koi ase. Sabole la kotha ase, kuntu laga hosa hobo. Nahole judi takhan la chief para eneka order dina thakile bi Hamas khan para dusra takhan bhabna kurina, takhan bachabo nimite, takhan dusra bhabna thakina Israeli hostages khan ke chari dibo koile bi etu sabole la kotha ase. Kile etu khan ke chari dishe koile ceasefire lobo koa ase Israel para tu. Khobor hisab te koa ase, Israeli army khan para top Hamas commanders khan ke morai dishe, aro takhan laga main chief ke bi morai dishe, aro second wala ke bi morai dishe. Hoile bi etu la bawajud bi Israeli army khan para particularly North Gaza te Hamas khan ke jitibole napare, nahole Hamas khan ke sapha kuribole napare koa ase. Etu tu hoile Hamas khan laga guerrilla tactics istemal kura para ase ena koa ase. Aro ja Sunday te Gaza Strip te para, Northern Gaza Strip te para Israeli colonel ke bi morai dishe Hamas khan para. To Hamas khan tu etia tu as a military tu nathakia hoishe. Takhan choto group hi hoi jaise. Kuntu bhitor manu khan para bi takhan banduk guli aro sipai iman takat nathakile dushman logote jabo, ekta jaga te attack kuri rakhibo, polabo, enekai kuri thake. Bishi deri tu larai kuribo napare, hoile bi takhan manu ke harm tu kuribo pare. Etu nishina laga tactics hi istemal kura ase koa ase Hamas khan bi etia tu. Hoile bi etu la bawajud bi Israeli army khan para sapha kuribole napare na dukh pai ase eneka koi ase. Aro etu hi nahoi, hoile bi Hamas khan laga bishi tunnels khan takhan mati bhitor te chinta khundi kena tahan laga chupa jaga banai na ase. Etu khan bi bishi bhag tu Israeli army khan para biya kurishe, nahole capture kuri loishe koa ase. Nahole tahan laga banduk guli bomb chupa jaga etu khan bi bishi bhag biya kurishe, Israeli army khan para kabja kurishe. Etu la bawajud bi Hamas khan tu hoile etia tak khara ase ena koa ase. Israeli army khan para confirm kuri ase, kuntu tahan para Hezbollah laga chief ke bi morai dishe, Hassan Nasrallah ke. Etu piche te Hassan Nasrallah ke morai dia piche te tai laga successor Hashim Safieddine ke bi tahan para morai dishe koa tu confirm kuri ase. Olop hapta age te ena koise tahan para, olop hapta age te Beirut te strike kura te, air strike, akash te para missile bomb kuntu phelai, etu nishina attack te tai muri kena ase koise. Halaki Hezbollah khan para etu la opor te jawab dia nai, confirm kura nai, hoi na hoi. Hoile bi nahoi bi koa nai, hoi bi koa nai. Hoile bi Israeli army khan para toh hoile koa ase, itu Hezbollah laga main leader Hassan Nasrallah morai dia piche te tai laga khursi tu itu Hashim Safieddine para lobole ase koa tu itu manu ke bi morai dishe koa ase. Tahan olop hapta yate attack kura te muri kena ase eneka koi ase. Aro Hezbollah khan para jakali Tuesday te bi Israel laga duita jaga te attack kurishe koa ase. Jakali phujur phale koa ase, ekta Tel Aviv te aro ekta west of Haifa koina thakia, itu duita te attack kuri kena ase ena koa ase. Khobor hisab te koa ase, Lebanon bi itia bishi halat bia te ase koa ase. Aro displace hua khan Israeli army aro Hezbollah khan larai kura nimite bishi manu nijor ghor bosti charina jabole lagishe. To itu khan ke sabole nimite, itu khan ke bohibole dibole, kha laga khilabole sabo nimite moina te 250 million US dollars lagi ase eneka koi ase. Israeli army para toh hoile poila para warning dishe, aro Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para bi direct message dishe, Lebanese khan, Lebanon manu khan logote Hezbollah khan ke control kuribi na hoile apni khan la halat bi Gaza nishina hobo koina. Hoile bi koa nishina etia tak tu eneka hi halat bia hoina jai ase. UN para koa ase, Russia aro Ukraine taijon larai shuru hua piche te Ukraine laga population tu hoile 1 crore nishina para kamti hoi kena ase ena koa ase. Itu main waja itu hoile larai kura karne bishi Ukraine manu khan tu hoile nijor country charina jabole lagishe, nijor bosti, nijor city charina, itu nimite. Aro itu age para bi, larai shuru nakura age te para bi Ukraine te sobse lowest birth rates thakishe koa ase Europe pura te. Matlab Ukraine te notun bacha janam hua tu sobse kamti thakishe koa ase. To itu para population tu hoile kamti ase, aro larai kura piche te bishi manu nijor country charina jaishe. Itu nimite iman para kamti hoina ase koa ase. Aro South Korea laga officials khan para koishe koa ase, tahan para bi Ukraine logote hatiar khan, banduk hoile bomb khan supply kuribole bhabana kuri sabo aro pathabo pare, dibo pare eneka koishe koa ase. Itu tu hoile kuntu olop hapta age te Kim Jong Un la country North Korea para Russia ke taikhan laga sipai pathaishe koishe, 3000 nishina Russia punjishe koishe, aro 12,000 nishina sipai tu hoile North Korea para Russia logote dibole ase na, pathabole ase na, eneka khobor paishe. To North Korea aro South Korea tu dushman ase. To tai la dushman para Russia ke modot kuri ase. To moikhan para bi moikhan laga ally Ukraine logote modot kuribole bhabana kuribo eneka koi ase. Aro koa nishina ajikali Russia te BRICS summit loi ase. Etu time te Modi para bi Putin logote India para tu hoile Ukraine aro tahan majo te ceasefire lui dibole, etu ke jaldi tahan majo te dialogue shuru kuribole, ceasefire lui dibole support kuri ase eneka koishe koa ase. Aro India para bi Russia aro Ukraine taijon larai kura khotom kuribole te ki modot kuribole paribo, etu modot kuribole tayar ase eneka koishe koa ase. Khobor hisab te koa ase, NSCN-IM te internal conflict ola laga janibo pari ase. Taila group majo te jhamela ola janibo pari ase. Jakali Tuesday te duita separate groups olai na, ekta group para dusra group laga leader ke naam phelai dibo, dusra group para ekta leader ke naam phelai dibo, ena kura laga khobor hunibole pari ase. Etu tu hoile 21st October te para shuru kurishe koa ase. Kuntu din te 21st October te tahan group majo te para hi ekta group khan para Brigadier Retired S Singya ke president te para naam phelai dishe koa ase. Etu tu hoile Dimapur te emergency session of the Sadar Hoho, kuntu parliament ase, etu time te impeach kuri dishe, naam phelai dishe koa ase. Aro etu time te tai ke naam phelai dia time te etu decision lua tu hoile national interest ke nahoina individual interest ke bishi prioritize kuri ase, eneka khang di kena, aro treason laga bi accuse kuri ase, enemy forces ena ase, dushman khan logote mili kena NSCN-IM ke kamjor kuri dibole koshish kura, bhag kuri dibole koshish kura nimite naam phelai dishe, eneka khobor tu ahishe. Aro etu same Tuesday din te Sadar Hoho para Dimapur te meeting thakishe koa ase. Tate Ino Zopra Vero ke NSCN-IM laga president elect kurishe na koa ase. Aro Ino Hekuvi Achumi ke NSCN-IM laga VP kuri dishe na koa ase. Ketalo. Hoile bi jakali Tuesday te hi counter statement issued kurina Singya camp para tu hoile kuntu etu ek din age te Singya ke impeach kuri dishe, etu ke null and void declare kuri ase. Aro instead ulta tahan para hi Zopra Vero kun tai poila Ketalo thakishe, VP thakishe, etu laga position te para impeach kuri dishe, naam phelai di ase. Sengya group khan pra argue kuri ase, NNC FGN Yashawo hisab te Getalo Whippi nahole Speaker of the Tatar Hoho pra etu nishina president ke nam phelai dibole napare eneka koi ase, nahole emergency session of the Tatar Hoho bi lobole napare eneka koi ase. Etu nimite jakali Tuesday te Brigadier Retired S Sengya pra tu hoile Sanglau village te emergency meeting loise koa ase. Etu issue laga opor te kotha kuribole nimite aro tate Council of Kilonser, Regional Metdenpeos, High Ranking Naga Army Officials, etu khan sob thakishe ena koa ase. Etu khan logote loi kena kotha kurishe koa ase. Aro etu Vero pra tu hoile alag alag galat kura laga accuse kuri ase, khang di ase. Aro etu Zopra Vero pra tu hoile government ke overthrow kuribole nimite tai bishi planning kuri thakia laga, bhitor te pra game khila laga janibo parishe eneka koi ase. Aro etu manu pra tu hoile poila bi Mister Senka Ao ke bi NNC president te pra nam phelai dibole, nahole tate pra tai ke remove kuri dibole, girai dibole politics khilishe eneka koi ase. Tahan etu bi koa ase, Vero tu hoile poila bi tai ke nam phelai dia laga itihas ase, history ase ena koa ase. Tamra koa ase, as a joint secretary aro as a regional president of the Chakhesang region, etu thuria time te bi tai ke nam phelai dishe ena koa ase. Tai galat kurishe koina. Hoile bi tai ke etu nishina hi aro position di kena VP kuribole di kena aha laga ase koa ase. Hoile bi itia tai aro duibar etu nishina tai ke nam phelai dia la bawajud, tai galat kurishe koina nam phelai dia la bawajud bi tai ke eneka VP di kena aha piche te aro tai pra hi mili kena tahan laga president ke nam phelai dibole koshish kurishe eneka koi ase Sengya group khan pra tu. Aro Sengya group khan pra etu bi allege kuri ase, etu Vero tu hoile tahan group majo te, nahole NNPGs majo te problem creator aro trouble maker ase eneka koi ase. Aro tai pra tu hoile Council of Kilonsers logote aro dusra leadership khan logote kotha nakurna, consult nakurna, huta huti nakurna, tai nijor ekla one man one government hisab te bishi galat kura la tu hoile janibole pari ase aro jani kena ahi ase ena koa ase. Aro tahan pra etu bi accuse kuri ase, khang di ase. Etu Vero tu hoile ja 15 years nishina leadership kurna aha te poisa khan bi misuse kura laga tu hoile janibole parishe, nahole tai bishi poisa bi misuse kura laga ase eneka tahan pra koi ase. Aji laga khobor iman tak thakishe. Moi apni ke next video te log kuribo. Apni sob manu bishi hushar kurna prarthana kurna thakibi. Aro moikhan Nagaland nimite aro dunia nimite narukhi kena prarthana kuri di thakibi. Kokna lem.